Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Yang saya hormati Gurutta Haji Saharuddin, saya minta izin Ustaz bawakan ceramah. Rasanya tidak pantas bawakan ceramah, beliau ada di samping saya. Yang saya hormati orang tua kita Bapak Haji Samad. Yang saya hormati Kakanda Masuri, Kepala KUA Kecamatan Baranti. Yang saya hormati kedua mempelai, orang tua mempelai wanita, orang tua kita Bapak Akas beserta dengan Ibu Hajah Maryam. Yang saya hormati Ananda, insya Allah yang berbahagia, Ananda Ainun, insya Allah besok akan melangsungkan pernikahannya. Dan saya hormati ibu-ibu sekalian, jamaah safari, majelis taklim atau muslimat ini mungkinlah. Alhamdulillah, puji syukur kehadirat Allah Subhanahu wa Ta'ala senantiasa memberikan kepada kita nikmat iman, kesempatan, sehingga alhamdulillah kita sempat bersama-sama di tempat ini dalam suatu acara pengajian seputar masalah pernikahan. Semoga insya Allah pertemuan kita ini diberkahi dan diridhoi oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin. Salawat serta salam senantiasa tercurah kepada Baginda Rasulina Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Nabi sebagai rahmatan lil alamin, Nabi sebagai uswatul hasanah, contoh teladan bagi kita semua. Bapak Ibu sekalian, insya Allah dirahmati oleh Allah, insya Allah materi yang saya ingin sampaikan pada pengajian kita di siang hari ini adalah min sifatil mar'ati salihah. Sifat-sifat wanita saleh, salehah. Apa makkunrai maneng wita yoloku jadi, makkunrai tona jadi bahas. Ya, min sifatil mar'ati salihah. Ciri-ciri wanita salehah itu. Ya, yang Rasulullah sebutkan dalam hadisnya, Bapak-bapak dan Ibu sekalian. Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, "Arba'atun minas sa'adati." Akkeda Nabitta, eppa tu aga-aga wedding pabahagiaki, naseng Nabitta. Bisa membuat kita bahagia di dunia ini. Eppa passalang naseng Nabitta. Yang pertama naseng Nabitta, al-mar'atun salihah. Kalau kita memiliki istri solehah, nengka lakkai solehah benena, bahagia itu insya Allah. Yang kedua, al-maskanul al-wasi'uh, tempat yang luas. Maloloangi bolana, sagena-gena bolana, itu juga bisa membahagiakan naseng Nabitta. Yang ketiga, wal jarus salihu, memiliki tetangga yang soleh, makanja maneng bali bolata, mabessa maneng. Itu gaga maja sipa. Bahagia tokki itu, bahagia tokki itu. Yang keempat naseng Nabitta, wal markabul hani'u, kendaraan yang bagus. Akkeda Nabitta, ko engka mulai eppae, bahagia ni naseng Nabitta hidupnya dunia, ya, di dunia ini dan mudah insya Allah di akhirat nanti. Jadi memiliki, menjadi wanita salehah adalah salah satu yang bisa membahagiakan kita, ya, dan menjadi wanita salehah salah satu cara untuk masuk surga juga, Bapak-bapak, Ibu sekalian. Dunia mata wa khairul mata al-mar'atun salihah, harus yang kali ini. Para dunia itu adalah perhiasan, ya, dan sebaik-baik perhiasan naseng Nabitta adalah wanita solehah. Jadilah makanya sekalian, ya, siapa sih sebenarnya wanita solehah itu yang Allah gambarkan dalam Al-Quran dan Rasulullah sebutkan dalam hadisnya misalnya. Yang pertama, kata Allah, ya, ciri-ciri orang-orang wanita soleh itu, kata Allah dalam Al-Quran, Fassalihatu qanitatun hafizatun lil ghaibi bima hafizallah. Wanita saleh itu, kata Allah, qanitatun. Qanitatun, kata Abdullah bin Abbas, yang dimaksud dengan qanitatun adalah muti'atu li zaujiha. Jadi kata Allah, perempuan salehah itu atau wanita saleh itu qanitatun, kata Abdullah bin Abbas, muti'atu li zaujiha. Perempuan yang taat kepada suaminya. Ya. Jadi agi-agi naparentangi lakkenna, ko de' to na bertentangan sibawa agama, maka dia taat. Ya. Akkeda Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, "Iza sallatil mar'atu khamsaha wa samat sahraha wa hafizat farjaha." Akkeda Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, inengka makkunrai makanja sempajang lima wettunna, makanja puasana, kemudian najagaiwi kemaluanna, wa ata'at zaujaha, kemudian dia taat kepada suaminya dalam hal kebaikan. Pada nawedding kita ko dalam keadaan kemungkaran. Qila laha, maka nanti di hari kemudian, naseng Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ipodangi makkeda, "Udkhilil jannata, udkhili min abwabil jannata, min abwabil jannati syi'ti." Podangi matu ko akhir makkeda, "Taman suruga. Pintu agi-agi melo mola tami laleng suruga." Masya Allah. Jadi mudah sekali perempuan itu, ya, masuk surga, Pak. Sebenarnya. Mana pale biasa nengka Ustaz Boy makkeda mega makkunrai tami laleng neraka. Sebenarnya, Pak, Bu, paling banyak juga nanti masuk surga itu perempuan. Ya. Makanya panritata magi na mega tama neraka, karena memang perempuan yang paling banyak di dunia ini. Engka tu hadisna matu Nabitta makkeda, ko mingka malino matu tu 50 ni tu makkunrai banding satu laki-laki. De topa kana makkokkoe? De topa tu. Mamule. Ya, jadi memang perempuan paling banyak. Nah, ke depan tata perempuan juga banyak masuk surga dan perempuan juga banyak masuk neraka. Kenapa? Karena memang dia yang paling banyak di dunia. Ya. Jadi, karena perempuan lebih mudah masuk surga, Pak. Nah, karena mita, ini makanjai sempajammu, makanjai puasamu, mujagai alemu, terutama pada lakkaimu, ya. Kemudian kamu taat dengan perintah suamimu, ipodakko matu ko akhirat naseng Nabitta makkeda, "Tamuna suruga pintu agi-agi melo mola." Ya, arua pintuna suruga, silahkan pilih. Agi melo tola. Jadi, Masya Allah. Jadi, taat, harus taat. Yang penting bukan pada hal-hal yang dilarang oleh Allah. Ya, pada nawedding taat siddi tau, okko makhluk e pada hal yang diharamkan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ya. Termasuk naseng panritata makkeda kongka aroane misalnya meminta istrinya tabe berhubungan badan di bulan Ramadan, itu tidak boleh. Di siang hari ya maksudnya, di siang hari. Jangan taat, karena itu taat pada hal-hal yang diharamkan oleh Allah. Wa assoyin konni de to mariga. Ya. Ini yang pertama, fassalihatu qanitatun, qanitatun hafizatun lil ghaibi bima hafizallah. Jadi perempuan salehah kata Allah, qanitatun, mereka yang taat pada suaminya. Ini engka makkunrai taat, ya. Yang puji bali-bali lakkenna. Itu kapang gaga kue, apalagi muslimat ini. Ah, mega? Ada gaga ambil. Ya. Kanjamana sipana, alhamdulillah. Jadi harus taat, Bapak, ya. Apa itu perempuan itu kan surga dan nerakanya adalah suaminya. Jannatuka wa naruka, naseng Nabitta. Jadi, nakkeda Nabitta, ya itu lakkaimu tu, ya tona tu nerakamu, itu na surugamu. Ya. Jadi, kongka makkunrai mate, Pak, Bu. Kemudian suaminya itu ridho dengannya, maka dipastikan nih perempuan itu penduduk surga. Saya pernah banyak kisah itu, engka pasangan suami istri, Pak, melabu kapalana. Jadi ro benena lero napodangi lakkenna, "Eh, lakkekku, apakah kamu ridho dengan saya?" Makkeda, "Magi je kede, apakah kamu ridho dengan saya?" Makkeda, "Iya, saya ridho denganmu." Tidak lama setelah itu, Pak, tabbali kapalae, nakkeda ro lakkenna, "Saat itu saya tidak pernah bertemu istri saya." Ya, de nengka uruntu'i, ternyata mati toni benena, Bapak-bapak. Jadi istrinya mati dalam keadaan diridhoi oleh suaminya. Masya Allah, engka tong tu, Pak. Saya pernah mendengarkan seorang laki-laki bertanya melalui HP itu di suatu acara di Mesir, Bapak-bapak misalnya. Jadi, setaunni matena benena, nakkeda ro roni, Sipunangi mate beneku, siterri-terriku, assonni kaje terri. Bae, menang kemakulan. Upuji ladde nasa beneku. Iye beneku nasa de sisa ga pada-padanna nasa kutu daramai lala televisi ke mallagalai mappangewang, de nengka wappangewang. Seumur hidup saya dengan istri saya, pamula ka pura botting, de nengka wallaga-laga, de nengka wappangewang, onro kanjana beneku nasa. Jadi mettani matena, de kehilangan ladde ka. Jadi mabbicara terri-terri, mattelepon tu makkutana ko ustaz. Jadi pekko carana je nasi ai kasi, termassempajang terri lettokka. Turingerraleng kasi beneku, nama mettani je matena. Begitu cintanya, engka tongoro makkunrai, makkotongoro kanjana, Pak Ustaz. Ya, ya. Jadi inilah yang harus didapatkan seorang perempuan itu. Makkeda Nabitta itu, lakkaimu jannatuka wa naruka. Surugamu tu nerakamu. Ko makanja ko lakkaimu, suruga mulolongeng, iko majako neraka mulolongeng. Auzubillah, subhanallah. Ya. Yang kedua, ciri-ciri wanita soleha, Bapak sekalian, ya, nakkeda Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, "Ala ukhbirukum binisaikum min ahlil jannati." Nakkeda Nabitta napodangi sahabat, melo golo podang nasa Nabitta wanita-wanita penduduk surga itu. Ya, kumite nasa makkunrai penduduk surga. Ya. Ada sahabat, "Bala ya Rasulullah." Nakkeda Nabitta, "Al-wadudul walud." Ko missengngi makkunraie penduduk surga yang ada di dunia, nasa Nabitta, al-wadudul walud. Ya, ko engka makkunrai maladde nasayang lakkainna. Pokokna cinta mati. Hah? Oh. Pokokna maladde nasayang lakkainna je kasi. Maladde naperhatikang, maladde nabakeri lakkainna. Sangat sayang sekali kepada suaminya. Jadi, pasangki ibu-ibu sekalian. Ini ciri-ciri penduduk surga. Ketika dia sangat cinta dan sangat sayang kepada suaminya. Yang kedua, naseng Nabitta walud. Ko engka makkunrai naseng Nabitta, mega-ega anakna. Mega-ega mo anakna itu. Ya, jadi apa itu mangko aja mito je to mega wita anakna, napi dua anak kare ipakani ro. De, mau polo biasa tu riolo di, ya biasa kamajo tu riolo. De to najaji asewe. Makarejji kasi, lame mi nanre, loka, pula loka nanre. Kue ta 13 anakna. Ye, ya neneku paya, 10 lebih, 13 kapang anakna. Engka to mate dua, tellu mate. Jadi, wah, luar biasa memang itu. Dia takwanya, keyakinannya kepada Allah itu tinggi sekali, Pak. Nah, maka cipi riolo anre, ibandingkan di makkokko, alhamdulillah, syukur daki. Iyaro te, wai, rejji pakasi anre ko, yani. Ya, pula loka mi, pula lame nanre, biasa lalo jadi gaga werra aga. Yakin makkeda engka mana dallena, alhamdulillah, tu mana muya anakna. Kasi. Ya. Jadi wajar luar biasa orang tua, orang tua dulu itu. Lebih 10 anak-anak. Engka tona anak-anak makkunrai tellu. Makkeda Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, "Man kunna salasa banatin yu'wihinna wa yarhamuhunna wa yakfuluhunna wajabat lahul jannah." Nakkeda Nabitta, nigi-nigi tomatoa engka tellu anakna makkunrai, tellu anakna makkunrai. Yu'wihinna, maladde napelihara, naperhatikan, ya. Wa yakfuluhunna, dia nafkahi dengan rezeki yang halal. Wa yarhamuhunna, dia beri dia kasih sayang. Dia menyayangi anaknya, menjaganya, merawatnya dengan kasih sayang, menafkahinya dengan rezeki yang halal. Nakkeda Nabitta, wajabat lahul jannah. Harus itamai tomatoa itu ilalang suruga. Mesti tamai ilalang suruga. Jadi luar biasa itu tomatoa. Ya. De pada ko engka tona anakna mate, misalnya madenni na mate, bas. Oh, luar biasa, engka tona tajeng matu ko akhirat. Jadi luar biasa itu. Nakkeda Nabitta, "Ala akhbirukum binisaikum min ahlil jannah." Melo golo poda naseng Nabitta, perempuan penduduk surga, al-wadudul walud. Perempuan yang sangat cinta, sayang kepada anaknya, kemudian ya mawija-wija naseng Nabitta. Al-audatu ila zaujiha idza ghadaba. Nakkeda Nabitta ko coddo-coddoi lakkenna nassabari alena, terlambai nabbuareng kopi. Majaja nyawana lakkenna, terlambai mannasu, macca cabolo-boloi lakkenna naseng Nabitta. Ya. Nataro limanna ko yase'na limanna lakkenna, nappa nasapu-sapu makkadae, nappa napodang lakkenna makkada, "Lam asuku gasman hatta tarda," e lakkekku, de nulle manyamengngi kasi tu tinroku, ko de tapurioka memang pada biasae. Jadi, iyaro naseng Nabitta ro. Yako macece lakketta cabolo-bolo. Caccaki macca bolo-bolo. Ya, ale limanna sapu-sapui. Atau sapu-sapui, pecah bolong-bolong kedua aja kasih tabombe ka. Ih, meledak itu sayang ya. Iya, betul kan, Bu? Jadi dia mah digaga Pak, cuma bolong-bolong. Ya. Aja tappa mappanco do bapakna, codo to kedai baranna, kotana le namo le, de umelo ko iya. Ai, massarani gangkanna. Jadi harus ki, memang harus ada yang selalu mengalah, Pak, salah satunya. Dena badiki sama-sama egois. Jadi ro ciri-ciri penduduk surga itu, ciri wanita saleh. Al-wadud, perempuan yang sangat sayang kepada suami. Mala dana bakari kasih mala dana saya lakkenna. Ya ku milo doang itu, milo doang lakkenna. Bisa mau milo doang di lakketta, Bu. Berarti wanita soleh maneng aku. Alhamdulillah. Selanjutnya, misalnya ciri-ciri wanita soleha, tasburu li zaujiha. Ya, kongka makkunrai naseng Nabitta, kongka makkunrai misalnya sepanritata pandai berterima kasih kepada suaminya. Jadi siagi-siagi pempengengi itu kasih kan. De namega nennana, de namega nukuna. Terus siko amana, siko amana, mana? Ya tuh baru kasih nulle kasih lakketta. Harus selalu berterima kasih dan selalu bersyukur. Ko tissengi maga tu wae, Pak. Beneng mancaji maroni gitu, tissengi maga kasi pikiranna roni tu, ui tidak roni mabela pikiratta. Jadi aja tayara ko mega roni nakenna stroke. Tuh nggak, Bu? Ya, payaro kasi pikiranna, weh, genna mogoro kasi. Engka mogo pasti kulaing kasi anakku matu, aga matu kasi, weh, maladda mana pikiri. Memang pikiri kasi benena, pakeanna benena, melo ni mabbolangi benena, melo ni pinre makka benena. Nagal 20 miare. Tanda nakenna stroke ko salah-salah. Jadi mabela tu pikiranna, maladda kitu napikkiriki, Pak. Itu adalah kayak itu, oh, luar biasa. Demi na matanra tu, demi na matanra. Dan pikiran-pikirannya itu bagaimana membahagiakan istri dan anak-anak. Itu nomor satu, bapak-bapak misalnya. Iya. Jadi harus disyukur. Purani kasi makkareso lakketta. Saya napempengi, maka terimalah dengan sukacita dan penuh dengan kebahagiaan. Maka Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dari Abdullah ibnu, hadis dari Abdullah ibnu Amr ibnu As, qala Rasulullah sallam, "La yansurullah azza wa jalla, ya, ila imra'atin lam taskur li zawjiha wa la tastaghni anhu." Naka Nabi tadi namelo mite Puang Allah Ta'ala. Macela do Puang Allah Ta'ala mite makkunraie matu ko ahera. Iya melo mite onro kere-kerenna. Iya kongka makkunrai denissa mattarima kasih ko lakkenna. Wala tastaghni anhu, tori de nengka nagenna kongka elengngi agaga ko lakkenna. Tori de nengka terima kasih, de nengka mencawa-cawa. Tori majjamurru leng, bahagia muki, apita-pita mui kasi, we, maka tu kasi rajin naruntu itu di itu. Ya. Maka rajin najama tu kasi essoni mappikkiri ton makkareso. Ya, jadi harus ki pandai-pandai berterima kasih. Aja namiga kasi nukutta, aja namiga dari kita dan sebagainya. Ina tu nengka tabe ya. Attunna makkedai Nabitta, mega-mega je ita makkunrai ilalang neraka, engka makkunrai tojo. Ya Rasulullah, magiro makkunrai iyana mega tama ilalang neraka? Makkedai Nabitta, dua passabarenna. Pertama, yakfurnal ashir wa yakfurnal ihsan. Mega aro makkunrai nasa Nabitta, de namakanja batena pakalebbi lakkenna, wa yakfurnal ihsan, mega makkunrai de nissa mattarima kasih ko lakkenna. De nissa mangune. Ya, de nengka nasukkuru kong keleng gaga. Bahkan riwayat lain dikatakan, yuksirna syakka, terlalu banyak mengeluh, engka makkunrai mangal, maddarekeleng, maddarekeleng. De nengka namattarima kasih ko lakkenna, bahaya itu, Pak. Bahaya, Bu. Aja lao tamako. Jadi harus siki pandai-pandai bersyukur. Siagi-siagi, insya Allah mabbarakka tu. Sagena tu insya Allah ko turi syukur lemokki, ya. Apa ye wita joro, Pak, mega, mega pada. Yang penting kunci kebahagiaan itu memang selalu bersyukur, Pak. Nakkeda Nabitta, "Warda bima qasamallah takun agnanas." Iye namulle ni syukuruki, Pak, berena Puang Allah Ta'ala. Iye pun iye to paling sogi tu. Hakikatul ghina, naseng Syekh Ali Jum'ah, hakikatna tella tau sogi tu ar-ridha bima qasamallah. Iya ko mulle ni terimai pabberena dalle'na Puang Allah Ta'ala. Iko na, kamulah orang yang paling kaya itu. Jadi harus bisa bersyukur, Pak. Jadi biasa pada tema kali tugas kita memang di dunia ini dua mitu bawang. Berusaha dan berdoa saja. Hasilnya pasrahkan semuanya kepada Allah. Ya ko engka nadali nalengi Puang Allah Ta'ala sedde'na jamata, purani berusaha, pura toni millau doang, maka yakinlah bahwa hasil dari saya ini adalah inilah rezeki terbaik yang Allah berikan kepada saya. Tasyukuruki ni, manyameng totong lino tu. Carana supaya weddikki syukuru naseng Nabitta, aja mucenga lelo yase je. Aja mitalengi to sugi niko. Weh, melli si oto baru ya anu. Weh, 10 ni gajinna juta-juta ya anu. De nengka nasyukuru to mangke tu, Pak. Ya nengka to naseng pandita to ricenga lelo yase, dia tidak akan pernah menghargai nikmat Allah, de nengka nasyukuru bangsa nantu namate. Ya, ko de nalani. Harus selalu melihat ke bawah. Nanti atau itu Puang Allah Ta'ala, maka Puang Allah Ta'ala, "La tamuddanna ilaika ila ma matta'na bihi azwajan minhum zahratal hayati." Kaya butang aja muje mucabbo ladda mita to sugi e, ko engka to sugi ladda. Aja mucabbo ladda. Karena apa yang mereka miliki itu hanya bunga-bunga kehidupan saja. Kelak dia akan tinggalkan dan dia akan pertanggungjawabkan di hadapan Allah. Jadi syukuruki bawang ni, nikmati saja hidup ini, Babu. Purani berusaha, pura berdoa, engka dalle, wah, inilah rezeki terbaik ya. Nakkadai Nabi, tengka tu tokko lino, de meto namelo Puang Allah Ta'ala ko sogi. Tapi kadde ni risseng ero jadi berusaha muki. Cia memang Puang Allah Ta'ala ko sogi, yang kedua aja namu sogi ko, payo ko sogi ko malupai ka matu kasi. De na mega wettu mulo masigi e. De na mega wettu mengaji-ngaji. De na mega wettu massikri. Iya, engka memang tu tau naseng Nabi, ada hadis seperti itu, Pak. Bu. Jadi bersyukur sajalah hidup di dunia ini, nikmati sajalah. Apa ede nengka tasyukkuru tu tori masessaki. Makkadai hadis, engka hadis qudsi makkada, "Wa illam tarda bima qasamtu lak, la usallitannaka dunya hatta tarkuda fiha." Nigi-nigi naseng Puang Allah Ta'ala de nengka nasyukkuruki pabbereku, usuro sisengngi, usuro sisengngi lino perbudai. Saya perintahkan dunia memperbudak dia. Engka tau engka nalolongeng de, eling pempeng ko lakena de, janengka nakkada alhamdulillah. Tori maddareke lemi naseleng de nagenna nakkada Puang Allah Ta'ala. Engka mato nengka siddi wettu suro sirengngi lino. Parentai lino, perbudak yero, pulan atakkur. Gangkanna naga naseng, semua pikirannya, waktunya habis hanya untuk dunia saja. Oh, to peruginna, Pak, ko makkuamiro. De nagaga wettunna beribadah, de nagaga wettunna mengaji. Padahal harta sebenarnya itu adalah pahala, Bapak-bapak sekalian, tu Nabi. Jadi bersyukur. Jadi aja liwa igana dari kita koto kulino iya. Nikmati sajalah, Bapak-bapak sekalian. Terus yang keempat, misalnya, ciri-ciri wanita soleha naseng Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam dari hadis Abi Hurairah, wettu nitanai Nabitta, suila Rasulullah sallam an khairin nas, an khairin nisa. Itanai Nabitta makkeda, "Ya Rasulullah, niga makkunrai, kegeje makkunrai paling makanja ko linoe?" "Ya Rasulullah, kegeje makkunrai paling makanja ko linoe? Niga makkunrai paling makanja, ya Rasul?" Nakkeda Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, "Tazurru iza nazara, wa tuti'u iza amara, wa tahfazuhu fi nafsiha wa maliha." Nakkeda Nabitta, engka makkunrai tori mario, tori bahagia i lakkenna nassabari alena, itulah wanita terbaik naseng Nabitta. Jadi, tori manyameng perasaanna lakkenna. Iyanatu engka wanita salaf, wettunna melo botting anakna napaseng, makkeda, "Upasakko na, yako melokko napoji lakkemmu, melokko nasayang lakkemmu, upasakko beberapa pesan. Pertama, nak, al-khudu bil qanaah wa husnis sam'i wa ta'ah." Siai-siai napempengko lakkemmu itu mutarima, terima kasih ko. Kemudian, yoko mabbicara lakkemmu, nak, toli madecengngi. Aja mabbicara to de nappici di bicarana lakkemmu, 10 ni bicarammu. Ah, yang kalinga-lingai. Napoji ko. Yang kedua, nak, at-tafaqqudu li maudi'i anfihi wa ainihi. Upasako nak, ko meko nasayang anakmu, jagai lalo inge'na matammu, inge'na lakkemmu sibawa matanna lakkemmu. Jagai lalo ero. Termakaruro wanita soleh, ko me botting anakna ma. Jagai matanna lakkemmu, nak, jagai to inge'na lakkemmu. Ya. Fala taka ainuha minkil kabih. Aja lalo natangnga ko natuju mata ko lakkemmu na maja modele'mu. Masuk. Ya. Madastar sope-sope. Ya, maga mana jadi? Ya. Madastar. Ya, marese na postasi ko pidato misalnya. Jadi pakanja-kanjaki mui penampilata, aja tosi. We, daster sope, sope ni kalepa'na so. Ya, aja pakanja-kanjaki mui modele'ta. Nakkeda Nabi makkunrai aja lalo nita kona. Pakanja-kanjaki modele'mu ko nita ko lakkemmu. Bare manyameng-nyameng. Kemudian wala tasummu minka illa atyabur rih. Kanjana na iko ni mau ko lakkemmu turi mawangi ko. Aja mabbau lasuna. Lori sideppe, de to nasikat gigi, sideppe lakkainna. Itu, Pak, ibadah itu, Pak, Bu. Tabe ya, jadi anu mui kasi ko, ya, pappada aja ko depe tulle pappada siseng goloki bottingnge ya, yawa-yawana mo cedde lah. Tulo bottingnge we, mabeddani, magincu, massikat gigi. Maka kanja modelena ko monri boleh. Jadi janganlah sampai seperti itu. Ya, paling tidak makanja-kanja lah modele. Ya. Parfum bagi wanita itu, Pak, boleh hanya untuk suaminya saja. Ya, ko napake lo bottingnge haram hukumnya. Ya, nengka makkunrai mapparfum nalalo ko yolona aronewe naseng Nabitta, arone yang bukan muhrimnya napani maui, maka dosanya seperti wanita pezina, pada ko pura mappangeddi naseng Nabitta. Jadi, aja lalo idi. Jadi itu parfum, limoki parfum, melopi matinro siba lakketta. Kalau boy nabolo tong parfum kalau bottingnge. Monro bola. Mabbu minyak lasuna. Janganlah seperti itu, Pak Bu. Ya, ro kanjana ro anu nanti jadi. Jadi wanita salihah itu naseng Nabitta tasurru iza nazara. Ya nengka makkunrai tori bahagia je. Ya. Lisu le bolana. Pasti runtu benena micawa-cawa, tama ila bolana, mapacci bolana. Kasi panrita makkeda tellae tasurru iza nazara, makanjai nita lakkenna, engka makkunrai tu, yako engka roane ko loi tama ilala bolana, matteru ilala kasorona, we mapacci mana je kasoroe. Kanja, pacci. Losi ko dapurangnge mapacci manetto. Losi ko anue, ruang tamue makanja mapacci mana, makanja mana torona, bahagia, nita si anak-anak, makanja mana pakaianna. Ah, itu. Jadi tania ba modele'na, makkeda modele'ta makanja. Isi-isi rumah. Engka lakkai engka tona kasi masalahna ko kantoro'na. Lisu bolana, depa napura dio benena. Tami kasoro abanna kamarae, tattala-tala mopi kasoroe. Iya. Duani minggu sampu kasoro de nengka diselle. Losi dapurang engka mopi piring de napura ibissai ai. Nauzubillah, summa nauzubillah. Jadi tasurru iza nazara nasaba ridata, jadi aga selalu membahagiakan. Jadi termasuk itu, jadi membahagiakan itu Pak mapaccilingi bola itu. Jadi mo ina arane kasi matakko toni tama si bola tattala mana gaga wae pede marota isa dipikirangi. Termasuk itu tasurru iza nazara nasaba ridata. Bagaimana rumah itu bersih. Di samping istri selalu terima kanja modelena, makanja pakaianna. Zahir batin. Jadi zahirnya makanja benewe, batinnya makanja to. Raka-raka bicara ko lakkainna terima kanja le to ai. Itulah wanita soleh. Tasurru iza nazara. Tuti'u iza amara, iko ya sur, iparentangi, isuro ko siddi aga-aga taat. Ya, wa tahfazuhu an nafsiha wa mali. Iko degaga lakkainna, maladde najagai alena. De napoji kajokka-jokka iko tue. Ya. Jadi usahakan itu seperti itu, alhamdulillah. Ko dega lakkainna, maccanni topu kajokka-jokka sala ko dega lakkainna. Maccarita bapak-bapak misalnya. Ya harus tasurru iza nazara. Harus bisa membahagiakan. Jadi namanya tasurru wanita soleh itu mampu membahagiakan suaminya. Jadi manyameng perasaanna. Nappa je silona jengka lakkainna, bai tapajadi kopi. Tappa engka beppa sadia. Bahagia itu membahagiakan suami itu. Ya mana ko lisuki, makkeda lakkainna kamu itu ya, kayak ini nama gua kopi. Kamu itu golle siba kopi ini nah. Oh iya, aja kasih aja. Ya. Itu membahagiakan, Pak. Itu. Dia apa namanya, makanya servis aja. Nisseng aja daun kedua ku makkoi wettunne, anu napoji nanre bela lakkekku misalnya. Nah, sanggara misalnya, nah, sanggara. Sanggara baka. Jadi dia tahu itu waktu-waktunya, oh, aku napoji jadi masa mana pas 10 ki taung, 20 ki taung sibawa lakketta. Depa narulle misse makkeda ko bahagia lakkekku ku pakko iye. Manyameng perasaanna lakkekku makko iye. Itu yang seharusnya. Ino riasa tasurru iza nazara naseng Nabitta. Mampu membahagiakan perasaan suaminya. Jadi nissa memang jana joe. Jadi de to tu Pak mesti makkeda ya. Jadi haruslah bahagia tasurru. Selanjutnya naseng Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ya, nasaba ritata ciri-ciri wanita soleh adalah la tunfiqu mala zaujiha illa bi izni. Wah, rajing-rajingi. Dena nasaba ritata aja umbalancai duina lakkemmu kecuali minta izin dulu untuk kepentingan pribadimu. Jadi, ya ko dina lakketta wa, ko dina lakketta. Ya ko idi mo poleangi dega masalah kan. Ya. Ko dina lakketta, nameki melli baju seragam, pada-padamui jolo. Ada bapakna, meki je melli seragam e. De to tu nasikkirengi, Pak. Ya, insyaallah de. Biasa mitu callau nyawana ko makkeda mega gamoro parodi na parake amma'na. Di sana kami nona kada cappu ni, bai. Anu tu silona. Ya. Jadi harus memang saling menghargailah. Jadi di itu kanjani di aroni mitu memang aja jadi ko katenni dimu, paling toje torani nasa tomatoe na tapi sajinna. Alena katenni dina molo mabbalanca na toro to balancana benena lambace sikilo na melli ya. Bale akko melli manengki ko matoro ka maneng ero. Aja lalo cecela da makkunrai. Dan banyak sekali kejadian, Pak, pisah gara-gara begitu. Magi masarai, de napakatenning di lakketta aja. Jadi memang itu tidak menghargai namanya. Perempuan merasa tidak dihargai, bapak-bapak ini sekalian. Akalengi je nakatenni. Cuma idi makkunraie, itu siku dikatenni ero naseng Nabi tenang ero. La tunfikul mar'atu. Ya, naka Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. La tunfikul mar'atu syai'an min baiti zawjiha illa bi izni zawjiha. Naka Nabitta, iko makkunraie, aja mubalancai duina lakkemmu atau ya kecuali meminta izin kepada suami. Meki melli seragam, meki melli sepatu, meki melli tas. Ni wake lo bottingnge podammu jolo kasi. Aja kasi de tapodangngi. Sebagai bentuk penghargaan. De itu nasekkerengngi bapak-bapak misalnya. Iya, de nasekkerengngi. Insya Allah, nah, pasti aroni masekke tongi tu ko. Engka pasti itu aroni je tu mita je tu la benena kasi bahagia. Itu mita benena maballo-ballo bapak-bapak sekalian, tolong bikin hal. Jadi harus meminta izin. Kecuali kalau kebutuhan, anu, kebutuhan peribahasana bersama, de tu mereka ada melo izin. Melli pejje, melli golla, kopi, alena mami puinung ustaz, ya, aja nempodangi. Ko melli kopi, ya. Bale, aga dan sebagainya. Iya ko bangsane tas atau baju seragam. Poda lalo kasi kecewa gamma na segamma mi kopi dina na. Cappuni pale ko kasi. Apa biasa tongga barani makaro makkeda magi jadi ko katenni dimu kada bae. Aga je naseng amma'na ko alena katenni di. Saya na katenni sikoto na cappuri. Jadi ipattongeng temi malake ko mangkaro. Iyaro nang waseng pa itu idi aroni itu kasi mabela pikiratta tu. Dena pada kapa makkunrai sesa. Makkeda silalona. Idi mangko mabela kasi tu, engka moga matu nakko majarang anakku kasi ko tamani massikola. Engka mogoro nalia kasi bo, engka moga, ya. Ipikkiriki maneng iyaro sebagai tanggung jawab kita, bapak-bapak. Jadi, appasa-pasa mukki. Appasa-pasa mukki. Selanjutnya, la tasumu tatawwa'na illa bi izni, naseng panritata, ciri-ciri wanita soleha, dia tidak berpuasa sunnah kecuali minta izin kepada suaminya. Jadi, meki mappuasa Senin Kamis, meki mappuasa puasa bid, meki mappuasa Nabi Daud, engka panggala mappuasa, poda-podang jo laki kami ka mappuasa ko baje. Ya, ko makkeda iya puasa, na puasa ni. Ya, ko makkeda aja, aja. Aja. Ya. Tidak boleh, misalkan Nabi, "La yahillu lil mar'ati an tasuma wa zawjuha syahidun illa bi." De no di makkunrai mappuasa, naseng Nabitta mappuasa sunnah, nangkai lakkenna de na masuk, lakkenna de na musafir lakkenna, kecuali dia meminta izin. Jadi harus dipodang. Kada ini ka mappuasa ko baja deng, puasa Senin ka, puasa Senin. Kada iya puasa ni. Ya kada aja jolo, aja. Apa engka kama cinnana na. Ya. Jadi harus minta, begitu indahnya Islam itu, Pak. Jadi bagaimana seorang perempuan itu tidak boleh mengecewakan seorang suami. Ya, jadi kasih menjaki nyawana lakkemu, Pak. Dia betul-betul berjuang untuk membahagiakan kamu itu. Batina tu kasih makan songi. Untuk bahagia ki. Jadi minta izin. Aja tu mappuasa bawang ko. Selanjutnya juga ciri-ciri wanita saleh kata para ulama, la yansyuru sirrah. Jadi dia tidak suka menyebut-nyebut aib suaminya. Makkunrai ko maccarita-rita si wali-wali mangka lakkenna nacarita. Wih, sikki pagi lakkekku suanu anu. Melo manaseng anu. Ayo, sirimu maneng itu. Sirimu itu. Hunna libasul lakum wa antum libasul lahum. Nakkeda Puang Allah Ta'ala, ko purani tu mallakkai tau, purani mabbene, ente malebinenni tauwe, pakeammu na tu mancaji pakeanno. Iko makkunrai pakeanna mo lakkemmu, iko lakkai pakeanno makkunrai. Maksudna sisampo siri no. Aja no, carita sirina lakki. Masekke alakkekku, pacceccerengngi alakkekku, mani alakkekku, mappaddiati, paccoddoka, aja no cerita. De'ga gunana cerita kota itu. Mati orang tua itu cerita sirina keluargata itu, dapuretta itu, bapak-bapak misalnya. Jadi tasabbarakan nih, ya. Insya Allah itu Pak, ya, harus tu yakini ro makkeda Iya ko natakdirkangngi Puang Allah Ta'ala tu siala siddi aroane atau makkunrai, ketahuilah bahwa itulah yang terbaik yang Allah berikan kepada kita. Iya, iya. Apa Allah itu sangat sayang kepada kita. Yakin insya Allah kede mai na kau sipa'na pale. Nisseng Puang Allah Ta'ala makkeda ikomi, ikomi makkunrai mampu menutupi kekurangannya suami kamu itu. Jadi mungkin apa yang Puang Allah Ta'ala kecuali kita pasangan terbaik, Bapak-bapak sekalian. Jadi tasampuni sirita. Bahkan yang paling parah nasa Nabitta ko engka tau, nakkeda Nabitta, "Inna min asyarrin nas indallahi manzilatan yaumal qiyamati." Tau paling majai onranna matu ri asri munrinna Puang Allah Ta'ala nasa Nabitta, maja ladde onranna matu ko ahera. "Ar-rajulu yuqda ila imraati wal mar'atu tuqda ilaihi summa yunsiru sirraha." Tau paling maja nasa Nabitta onranna matu ko ahera ko engka aroane sideppe benena, bene sideppe lakkenna. Napalele-lele ceritai. Kali bapakna makku-makku. Aja sirima itu. Nacerita ketika dia berhubungan dengan suaminya, istrinya. Naceritangi bali bolana, naceritangi sibawanna. Nakkeda Nabitta riwayat yang lain, ko engka tau naceritai, naceritangi tauwe, ya, ya ko purai sideppe keluargana naceritangi tauwe, degaga bedana nasa Nabitta itu tauwe itu, kalau di pada laona nasa Nabitta narekko dia berhubungan badan di tengah jalan. Ya, pada ko berhubungan badan ko tengana lalang nappa nasitai-tai nasa Nabitta. Nakkeda Nabitta ko engka tau magala ceritai, ko pura sideppe keluargana lele ceritai. Iyena tu tau matu tu, ko de natobakengi namate, paling maja ladde onranna matu ri asri munrinna Puang Allah Ta'ala. Onrona caccana Puang Allah Ta'ala, sirita tongeng na iyaro, dapuretta na iyaro, nalle mopi ceritai. Jadi harus sisampo siri te itu. Pada itu gaga nanti dinda, tidak ada manusia sempurna tu. Namu idi ustaz maka nami pappidato ji, oh, sempurna kau pappidato. Ayo, maka tu jadi kekurangan. Pada kasiama banyak sekali. Tidak ada yang sempurna. Ini telah kade pandita atau kong kata iya panami lo malakkai. Iya ko masih pak malaikai calon anunna, dena malakkai mu mati. Iya tau nggak? Iya panami lo mabbene, ko sempurna benena, dena mabbene mu mati. Ya. Jadi semua orang punya kekurangan. Kemana kekurangan tau? Tapi makanya harus dijadikan pertimbangan itu, Pak Bu. Tappana nita kekuranganna bene, tappa belo massara. Di sana massarangi, mallakkai si, oh, liwa pi. Patettai, ya, kakenro lo de. Tidak ada yang sempurna, Pak. Ya. Jadi suamimu itu bukan malaikat dan istrimu bukanlah bidadari nasa pandita. Makanya harus itu, harus bijaksana. Nakkeda pandita tu, ko mita kekuranganna benemu, ingerangi kanjana mappura lalo. Mita kekuranganna lakkemu iya so, ingerangi kanjana mappura lalo. Aja je makkita ciceng. Itu makkita cicengi solangi-lengi ta itu. Tappana tasala benena, oh, ja mamesseng, nallupe maneng kanjana. Oh, batena ro kasi berjuang biasa benena riolo, mulai dari nol. Di sana tasala tappa ya itippe bawang. Kanjana. Ya. Kanjana bene, sisena tasala lakkenna, tappa ya lupe mana kanjana lakke mappura lalo. Jadi janganlah sampai seperti itu. Ya. Harus bijaksana, Bapak Ustaz. Tidak ada yang sempurna di dunia ini. Idi lagi pappidatoe, biasa jago bawang je mappidato. Ya, penuh kekurangan juga Bapak-bapak sekalian. Jadi itu nakkeda panditata, ko engka pappidato, iya pa namelo mappidato ko sempurnai, de to nagaga pappidato itu, de nagaga pappidato. Maka depa manu ko makanja tongi ahlakna, makanja sifantina. Jadi mudah-mudahan dari ceramah itu juga kita mendapatkan keberkahan dari menyampaikan kebaikan kepada orang-orang. Mancai ceramah tellu di Bapak-bapak. Selanjutnya, wanita saleh itu istajalu ila zaujiha iza da'ah. Ko nakebbi-kebbiki lakketta nasa panditata. Tappa siap aja. Itu ciri-ciri wanita saleh. Ya, de napoji tolai pengobbina lakkenna. Ya, ya. Di sini sangat masyhur, iza da'a imra'ata ila firasyiha fa'abat fabata ghadbana 'alaiha la'anat malaika hatta tasbih. Nakkeda Nabitta, iya ko engka makkunrai yobbi, ikebbi-kebbi ko lakkenna, iya yobbi lokko anue, tabe kasoroe misalnya, na de namelo, fa'abat, wa bata ghadbana, gangkanna magaru-garu le nyawana siwenni lakkenna magaru-garu nyawana, nasaba de itolai elokna ko benena, aga naseng Nabitta, la'anat malaika hatta tasbih. Siwenni to malaikae nala'na ero benewe. Lettu ele, iko mate ro makkunraie, ero wenniero, maka dia mati dalam keadaan dilaknat oleh para malaikat-malaikat. Jadi lo doangi malaikat supaya macilaka, de na manya na dilaknat oleh malaikat. Jadi jangan pernahlah menolak kecuali ada alasan-alasan yang alasan-alasan syar'i atau ada alasan-alasan tertentu yang bisa menjadikan kita tidak bisa, misalnya tidak bisa. Terakhir mungkin ya, ciri-ciri wanita soleha adalah du'a'u li ahli. Ko miki-miki makkunrai soleha itu dia selalu mendoakan keluarganya, mendoakan suaminya, mendoakan anak-anaknya. Nilo dalle kasi lakkainna bare salamai, nilo lakkainna bare tori manggalai, poleangi dalle halala dan sebagainya. Dia selalu mendoakan anak-anaknya. Jadi itu wanita soleha, Bu Salen. Jadi dia sangat mendoa, dia selalu mendoakan. Makanya doa yang paling bagus itu dibaca adalah apa, Bu Salen? Walladzina yaquluna rabbana hab lana min azwajina wa dzurriyyatina qurrata a'yunin waj'alna lil muttaqina imama. Tamalku, tolong tabe. Idi ibu-ibu e, pa idi tu ibu-ibu e, matarro ladde paddoangetta. Sampai para ulama mengatakan, doa seorang ibu itu bahkan mengalahkan doa para wali-wali itu. Jadi, yamoni lo doangemmi anakna macilaka tu natarima to Puang Allah Taala idi tu ibu MP tu ku macaiki. Ya lalu kasi na sembarang podangi anakmu. Anak cilaka. Ya, ya. Anak asuh. Ya, iya, ja lalu kasi. Karena itu menjadi doa, Pak. Ya. Kan kisahnya sudah sering. Juraij itu kan begitu, Pak. Juraij itu seorang soleh. Tapi bekkiappa indo'na lao bolana turi de nengka nasiruntu, de nabukarangi pintu, nalebbirangi massempajangnge. Inya milo doang indo'na makkeda, "Allahumma la tumithu hatta yara wujuhal mu'minin." Eh, Pung, aja mucabu nyawana iyaro Juraij anakku, Pung, sampai pura nita tappana palacurre. Dikabulkan, Pak. Ya, akhirnya apa? Akhirnya didatangilah rumahnya Juraij itu, wanita pelacur. Menawarkan dirinya untuk berzina. Walaupun Juraij de naterimai, de natolai. Akhirnya perempuan ini berzina dengan pengembala dan akhirnya hamil dan melahirkan anak. Ya, akhirnya itanai pa, matani, natanai pa kampong ero makkunrai, makkeda niga ambo'na anak, makkeda Juraij. Apa ya, igasa yang kasih Juraij. Jadi itu begitu luar biasanya doa. Nah, ke depan tata, onro tarenna paddoangenna ro indo, emoni lo doang anakna maja, naterima tu Puang Allah Taala. Jadi ina tu ampai ya maga cerita, aja lalu sembarang podang anakna. Jadi ina tu ya, jadi selalu mendoakan ini, Bu, Pak, Bu. Ya. De aulle mallupa ya, sering-sering sampaikan, makkeda ero Gurutta Sanusi, utikkala da ero ceramana Gurutta Sanusi Baco. Makkeda ya, baisakku 10 lebbi anakna, jaji maneng anakna. Degaga amporong siddi mo. Biasana sengka amporong tassiddi tu. Degaga jaji maneng, kutanai aga tapake-pake na. Makkeda iga rero biasana anu ya, Puang. De umatinro ko wenni kecuali pura maneng pi lo doang tacciddi-ciddi anakku. Jaji maneng anakna. Nasa Gurutta Sanusi Baco. Jadi doa itu penting seorang orang tua, Pak. Doa mampu merubah takdir. La yaruddul qada illa du'a. Aja mangingi milo doang. Engka to berburuk sangka je ko paddoangenna, wes, milo doang le. Jadi betta mi tanah Ustaz. Aja tu, Pak. Amo pede betta tita ja to mappisau bapak-bapak misalnya. Insya Allah Anda akan melihat hasil dari doa itu. Ya. Yoko de tita pale wettu tatuo, bisa jadi mate pi napatita nassele'na, we, napetama hidayah ko anata, baru dia selalu mendoakan kita. Jangan pernah berhenti mendoakan itu. Ya, doakan terus. Ciri-ciri wanita soleha dan dicintai oleh Allah adalah mereka yang selalu mendoakan keluarganya, dan doa yang paling disuka oleh Allah itu adalah, "Rabbana hab lana min azwajina wa dzurriyyatina qurrata a'yunin waj'alna lil muttaqina imama." Biasa pada tau makkeda, Pak. Engka ya tau runtu, saya tidak perlu sebutkan di mana. Mappamulai anakna lettu, appona lettu, cicitna. Sukses maneng. Ternyata ciddimi ro napaddoangenna yang selalu ilimiro, "Rabbana hab lana," dibaca ketika dia bangun salat tengah malam. Iliro nilo nabaca. Jaji mana, sukses mana wija-wijanna, appona makkoto maneng, mana keturunan ro to turi macca maneng, kemudian berprestasi maneng, kanyang, Pak. Lettu cicit. Ya. Jadi, begitu hebatnya doa itu. Makanya itu doa yang sangat disukai oleh Allah itu, Pak. "Walladzina yaquluna rabbana hab lana." Ya, upasang itu matoe, bacalah itu di waktu-waktu mustajabah, terutama ko engka passempajang tengnga benni koe, jangan pernah lupa membaca doa itu. Amo idi nene makkeda, "Dena Ustaz, aje gaga nuku kasi." Mo idi nene baca lettoi, appota insyaallah, titassele nako appota turun hadir. Keturunan, apa makkeda ro keturunanku ro. Ya Allah, Rabbana hab lana min azwajina wa dzurriyyatina qurrata a'yun. Pancaji kasi pasangakku, belakekku, beneku, dan keturunan saya penyejuk hati. Jadi, de' namakkeda ana'ta bawang, namu appota dan sebagainya. Jadi, doakan, karena doa adalah senjata orang-orang mukmin. Tidak ada yang mustahil dengan doa. Doa mampu menjadikan yang mustahil menjadi tidak mustahil. Doa mampu menjadikan sesuatu yang tidak mungkin menjadi mungkin, Bapak-bapak sekalian. Begitu hebatnya doa, makanya itulah senjata orang-orang mukmin, naseng Nabitta. Ad-du'a'u silahul mu'min. Saya rasa itulah ciri-ciri wanita solehah. Dan saya rasa semua yang ada di depan saya ini wanita solehah, solehah semuanya. Saya rasa cukup, mudah-mudahan ada manfaatnya, lebih dan kurangnya mohon dimaafkan. Allahu yatawalla shalihin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.